Simona Bochata, Zofia Bałdyga. Zapraszamy. Pan Tomáš Grabeňský. Dziękuję. To już sam na to zapomniałem o tym, że to też można by się przedstawić. To na początek chciałem zapytać, jak się pani podobało to czytanie i jak ten klikarz Benny brzmi po polsku? Myslím, že to. No, strašně se mi to líbilo. Za prvé jsem tomu, protože je to můj text, tak jsem tomu rozuměla a líbila se mi jak ta dramatizace, tak ten překlad. Prostě my jsme se spolu bavili před chvílí o tom, jak je to obtížný jako překládat, protože polština má jiný jazykový možnosti než čeština, takže líbilo se mi to opravdu moc a ještě jednou děkuju interpretům. Děkuju moc. Tak bardzo mi się to podobało i ponieważ jest to mój tekst, to całkiem rozumiałam i podobała mi się jak zarówno interpretacja, jak i przekład. My właściwie rozmawiałyśmy przed chwilą o tym, jak trudne jest tłumaczenie podobnych tekstów ze względu na to, że polszczyzna ma trochę inne możliwości językowe niż czeszczyzna. A jak się tłumaczyło z kolei tę powieść? Jakbyś, Zofia, jakbyś mogła powiedzieć? Ja może tylko powiem, że to nie jest przekład całej powieści, tylko fragmentu, ale czeskie teksty pisane językiem potocznym zawsze są wyzwaniem, bo nie da się tego, to wiesz zresztą, że nie da się tego przełożyć jeden do jednego, dlatego że w języku czeskim istnieje język potoczny, który nie jest nacechowany, a po polsku nie bardzo, nie? Że jeżeli masz slang, to on jest albo jakoś niski, albo subkulturowy, albo związany z jakimś środowiskiem, albo regionalny, a po czesku masz język mówiony, który się bardzo różni od języka oficjalnego, ale nie jest nacechowany właśnie i po polsku możesz jakoś operować na poziomie powiedzmy leksykalnym, ale po czesku te różnice są też na przykład gramatyczne, że mamy na przykład inną końcówkę jakiegoś przypadku albo że coś jest fonetycznie inne. Takich rzeczy po polsku właściwie nie mam, także możemy operować tylko słownictwem albo składnią, ale właśnie te możliwości są inne, ale i tak się tego podejmujemy. To prawda, chociaż zawsze potem z jednej strony te trudności są większe, jak tekst jest pisany tym potocznym językiem czeskim, a z drugiej może jest więcej frajdy, bo to też daje trochę więcej wolności tłumaczowi, nie wiem, w doborze słów. Chyba też tak jest, nie? Że mimo, że tych możliwości ma mniej, no to też jakoś może bardziej się potem skupia na tych możliwościach, które ma, żeby je wykorzystać, ale no na pewno nie jest to takie łatwe do przetłumaczenia ten potoczny język czeski. A chciałem zapytać, bo o bohaterów tych książek, bo Benny to może warto dodać, że jest farciarzem, ponieważ chwilę wcześniej, zanim zaczął pracować w tej fabryce, to udało mu się uciec od obowiązkowej służby wojskowej, która była i w Czechosłowacji, i w Polsce w latach 80. i nie należała do przyjemnych spraw w życiu młodego człowieka. W poprzedniej książce, której wszyscy są trapni, czyli wszyscy są żałośni, w której klikarz Benny stanowi takie wolne nawiązanie poprzez bohaterów, którzy pojawiają się w jednej i drugiej książce. Też bohaterami tej książki są nastolatkowie, dzieci. Chciałem zapytać, co jest, z jakiego powodu ci nastolatkowie są ciekawszymi bohaterami od dorosłych? Co jest w nich interesującego?
jako ta otázka je spíš na ty postavy, že vlastně máme toho Bennyho, který je ten klikář, protože se mu vlastně nemladej, podaří se mu nějak jako utéct z té povinné vojny, a která byla jak v Polsku, tak v Československu povinná a nebyla teda příjemná. A je to nějaké volné pokračování předchozí novely, všichni jsou trapný, tam se některé postavy opakují, ale jsou to často dospívající nebo dětí. Tak vlastně ta otázka je, proč jsou ty dospívající postavy zajímavější než třeba dospělí, nebo čím jsou zajímavé? No, možná je to proto, že většina těch, i když vlastně byli to všechno mý spolužáci, já tam vystupuju v jedné z kapitoly, já jsem tam jako Šimona a možná, že ti spolužáci jsou tak strašně zajímaví, protože všichni jsme v té době prožívali jednu takovou společnou bolest a tou společnou bolestí byla tehdy asanace velké části Žižkova. Žižkov je čtvrť v Praze, což je to taková jako hodně ikonická, zvláštní čtvrť. Tehdy byla ještě úplná, než se komunisti rozhodli, ale jako ryze z ideových důvodů tu čtvrť rozprášit, zbořit starý Pavlačový domy, který byly architektonicky nesmírně cenný a oni je záměrně nechávali chátrat, aby potom měli důvod je schodit, a i když tehdy ty domy šly k zemi, tak pořád jako to nebyly ruiny, které by byly nezachranitelné. A ti mí spolužáci to prožívali všichni samozřejmě strašně úkorně, protože tak 80% z nich mělo tu smůlu, že bydlelo na spodní části Žižkova, kterého se ta asanace tehdy týkala. Mě a mojí rodiny se to nedotklo, ale spousta spolužáků prostě zmizela někde v těch panelových okrajových čtvrtích. Tak možná i jako proto. Być może te postacie są ciekawe, dlatego że większość z nich to są moi koledzy i koleżanki ze szkoły, a ja sama też występuję w książce jako Szymona. A być może te postacie były dla mnie interesujące, dlatego że wszyscy my wtedy przeżywaliśmy tę samą bolączkę, to samo nieszczęście, którą była sanacja czy wyburzenie i przebudowa dużej części dzielnicy Žižkov. Žižkov to jest bardzo taka specyficzna, kultowa dzielnica, czy była, zanim komuniści zdecydowali się ze względów ideologicznych na wyburzenie starych domów galeriowych, które na początku celowo zostawiali, nie remontowali ich, zostawiali je, żeby niszczały, żeby je później wyburzyć, ale one nie były w tak złym stanie, żeby wymagały tego, ale po prostu chodziło o to, że ich tam nie chcieli. Chcieli postawić bloki, a 80% tych moich przyjaciółek ze szkoły mieszkali w dolnej części Žižkova, a ja i moi rodzice nie, także naszej rodziny to nie dotknęło, ale większość tych moich znajomych skończyło gdzieś na nowych blokowiskach, na peryferiach miasta, z których zostali przesiedleni z właśnie tych starych, wyburzonych domów. A może powiedzmy parę słów o tym, co ci komuniści chcieli osiągnąć. Czy im się nie podobało, nie wiem, zabudowa, czy im się nie podobali ci mieszkańcy, którzy mieszkali na tym Žižkovie, że jak gdyby, nie wiem, myśleli, że to są ludzie, którzy z jakichś powodów im nie pasują do wzoru obywatela komunistycznej Czechosłowacji, a jeśli im nie pasowali, to dlaczego? A čeho teda chtěli ty komunisté dosáhnout? Jestli jim nelíbila ta výstavba, nebo jestli se jim nelíbili ty lidi, jestli se nějak jako nehodili k tomu, jak si oni představovali toho prostě obyvatele jako československá komunistického, nebo o co šlo teda? Oni se jim nehodili především jako obyvatelstvo Žižkova,
protože už od první republiky Žižkov bylo takový jako samostatný, odbojný místo, dokonce se často říkalo Republika Žižkov. Jo, to byla taková jako nadnesená záležitost, ale jako a na tom Žižkově totiž bydleli většinově buď dělníci, anebo teda ten Dolní Žižkov byl plný cikánů a to byly všechno takový jako poměrně soudržný party. Zejména ta cikánská část, která jako žila v těch Pavlačových domech jako velice pospolitě, v létě žili na ulicích, jo, mělo to takový jako svůj jistý kolorit a protože jako těch Žižkováků bylo docela hodně a oni na ty komunisty jako většinově docela pekli, tak právě proto se snažili to vlastně znormalizovat tím, že vystěhují původní obyvatele, který měli, i ty obyvatelé si sebou nesli ten genius loci toho Žižkova. I když to neuměli třeba pojmenovat nebo neměli potřebu to verbálně vyjadřovat, tak prostě to bylo fakt cítit na první dobrou. Jo, že to byla velice silná komunita a proto ty komunisti se prostě jako strašně to vytáčelo. Že? Ci mieszkańcy nie pasowali jako jakaś taka modelowa ludność, bo już od czasów pierwszej republiki, czyli okresu międzywojennego, Žižkov był miejscem takim niezależnym, autonomicznym. Mówiło się na te dzielnice nawet Republika Žižkov. Byli to przede wszystkim robotnicy, w dolnej części Žižkova też duża społeczność romska czy cygańska. I naprawdę były to związane ze sobą, zintegrowane wspólnoty, przede wszystkim te romskie, które mieszkały w właśnie tych starych domach galeriowych. W lecie spędzały wiele czasu na ulicy i mieszkało tam wiele osób. To była liczna wspólnota, której komuniści byli wszystko jedno. I władzy się to oczywiście nie podobało, także celem była taka normalizacja tego Žižkova poprzez wysiedlenie, bo jednak mieszkańcy, mimo że może sami nie mieli potrzeby jakoś formułowania tego, czy jakiejś refleksji, ale nieśli to genius loci tego miejsca. No ale to trochę jest taki paradoks, bo z jednej strony mieszkali tam robotnicy na Žižkovie, co by się wydawało, że akurat wzorcowa grupa społeczna dla partii komunistycznej i ówczesnych władz. Więc teraz trochę chciałem odwrócić to pytanie, że co się mieszkańcom Žižkova nie podobało w komunistycznej Czechosłowacji. A to je trošku paradox, protože přece to byla dělnická čtvrť, takže to je jako skupina, která by vlastně se té vládě měla nějak jako líbit. Tak teď možná to obrátíme. Co se tomu žižkovskému obyvatelstvu nelíbilo na socialistické vládě? No, prostě jim to bylo všechno jedno. Jo. Z jedné strany samozřejmě, jako i na Žižkově byla jako určitá skupina jako komoušů, udavačů. Měli jsme, nevím jak v Polsku, ale měli jsme třeba takový ty uliční výbory KSČ, což byla vždycky cimra, kde se scházely prostě strašlivý báby, který donášeli na své spoluobčany. Ale nebylo jich tolik, jako to bylo těch obyvatel, ono takhle, jako ano, byla tam ta dělnická třída, to je pravda, ale některá uvědomělá, bydleli tam alkoholici, neúplný rodiny, ty cikáni, ty na to úplně kašlali, že jo, tam prostě byli tam lidi, kteří vlastně si nijak nemalovali svoji budoucnost, nebudovali si žádný kariéry, bylo jim všechno jedno, takže jim vlastně bylo úplně jako ganz egal, jak se říkalo u nás na Žižkově, bylo jim ganz egal, jako co prostě
neměli problém vyjadřovat minimálně tu svoji netečnost vůči tomu režimu. Ne, že by to bylo nějaký odbojný, ale už jenom to, že na to jako v tom mainstreamu toho Žižkova jako všichni kašlali, tak se těm komoušům jako pod ten nos moc jim to prostě nevonělo. No. A původně ho chtěli teda zbořit úplně celý, kompletně, podle ruského vzoru. No, im było po prostu wszystko jedno. Oczywiście na Žižkovie też pojawiali się agenci, donosiciele, były takie komitety uliczne takich strasznych bab, które donosiły na osoby z okolicy. Ale chodzi też o to, że ta klasa robotnicza, która tam mieszkała, to nie były koniecznie osoby z jakąś świadomością, czy było tam dużo alkoholików, niepełnych rodzin, tych Romów, którym było zupełnie wszystko jedno. To były osoby, które nie miały jakichś planów, jakichś wizji własnej przyszłości, jakichś ambicji związanych z karierą. Wszystko im było jedno, jak się u nas na Žižkovie mówiło, ganz egal. A nie chodzi o to, że to były osoby, które wyrażały jakiś opór przeciwko temu systemowi, ale nie bały się mu pokazać, że ich to absolutnie, ale absolutnie nie obchodzi. A to się oczywiście komunistom nie podobało, a pierwotnie ten plan wyburzenia tej dzielnicy był kompletny, żeby ją wyburzyć całą w takim ruskim czy sowieckim stylu. A dziś to jest, na szczęście nie udało się wyburzyć całej tej dzielnicy, więc dzisiaj jest to popularne miejsce, gdzie człowiek trochę, nawet jak jest turystą, to jedzie na Žižkov, żeby odpocząć od starego miasta. Naštěstí se to nepovedlo ho zničit celý a dneska je to vlastně taková čtvrť, kde i turisté říkají, že jedou na Žižkov si odpočinout od starého města. Mówiła pani, że bohaterami tej książki Wszyscy są trapni są koleżanki i koledzy z klasy. I chciałem spytać, jak oni się odnaleźli jako postacie literackie? Czy im się ten obraz, jaki pani o nich zbudowała, podoba? Czy mieli jakieś, nie wiem, pretensje, a czemu nie napisałaś o tym, a to było przecież bardzo ważne, albo czemu o mnie napisałaś tak źle i nie rozmawiam z tobą? Tak si zmínila, že ty postavy jsou vlastně spolužáci, tak mě by zajímalo, jak se vlastně v tom našli, že jsou předobraz literárních postav, jestli se jim tak líbilo, nebo jestli to nějak komentovali, že neříkali něco jako, že třeba proč si napsala o tom a o tomhle ne, a jaký to je. Já bohužel ty své spolužáky ze Žižkova už jako nevídám. Mám kamarádku, s kterou jsem chodila na základku, její příběh jsem tam nepoužila, protože ten byl i na tu knihu příliš krutý, ale ona je tam poznala kompletně všechny, jako říkala, hele, to úplně sedí, to prostě takhle bylo. A poznala tam vlastně a dokonce vlastně některé z těch postav poznala dcera našich sousedů na Žižkově, která chodila na tu základku o pár let dřív než já. Ja muszę powiedzieć, że raczej nie widuję swoich kolegów ze szkoły ze Žižkova, ale mam jedną koleżankę ze szkoły podstawowej, której historia się w książce nie pojawia, dlatego że jest nawet dla tej narracji zbyt okrutna, ale ona ich wszystkich poznała i mówiła, że rzeczywiście to tak było. A nawet córka naszych sąsiadów, która chodziła do tej samej szkoły o kilka roczników wyżej, też niektóre postacie rozpoznała. To w ogóle to jest bardzo ciekawe, co pani powiedziała o tym, że jest postać, której historia była zbyt okrutna, bo jak się czyta tą książkę Wszyscy są trapni, to tam właściwie wszystkie historie są dość okrutne i dość smutne i tak naprawdę, nie wiem, jest jeden rozdział, gdzie można powiedzieć, że te bohaterowie tej książki są przez chwilę szczęśliwi. To jest zajímavé, že existuje nějaký příběh, který je příliš krutý pro tu knihu, protože vlastně všechny kapitoly jsou
dost kruté a poměrně smutné a tam možná jedna kapitola, kde se dá říct, že ty postavy jsou nějakým způsobem spokojené a šťastný. Já tomu rozumím, ano. Někteří lidi mi vyčítají, ne, že by se jim ta kniha Všichni jsou trapný nelíbila, ale někteří jsou citliví na kapitolu Pes, která je opravdu velmi krutá. Já ji sama nemám ráda. Strašně nerada jsem dělala korektury, hrozně nerada ji sama čtu, ale vím, že tam prostě patří. Jo. Přesto přeze všechno ten příběh, který jsem zmínila, který jsem tam nedala, to je příběh jako naprostý brutality a krutosti jednoho otce vůči extrémně malým dětem a za prvé jsem to tam jako dávat ani nechtěla kvůli té kamarádce a za druhý myslím si, že už by to bylo úplně jako k nepřečtení. Jo, skutečně stávaly se, myslím si, že ty smutné příběhy nebo i ty hodně krutý příběhy, které tam jsou, tak jsou jenom taková špička ledovce toho, co vlastně se třeba odehrávalo v těch jednotlivých rodinách. Tak, rozumiem. Niektórzy mi zarzucają, że w tej książce Všichni są trapní jest taki rozdział pies, że jest zbyt okrutny, mi niektórzy zarzucają, a ja muszę powiedzieć, że sama go nie lubię. Było dla mnie na przykład trudna była dla mnie korekta tego rozdziału. Nie lubię go czytać, ale jednak uważam, że należy do tej opowieści. A ta historia, której nie chciałam opowiedzieć, tej koleżanki, to jest historia okrucieństwa pewnego ojca wobec małych dzieci, a ja po prostu nie chciałam, żeby to tam było. Dlatego, że po prostu nie dałoby się tego czytać. Natomiast te smutne historie okrutne, które są w książce, to jest właściwie tylko taki czubek góry lodowej tego, co się działo w niektórych rodzinach. A czy to jest tak, że, bo potem w Farciarzu Benym jest rozdział o Różenie i jej ojcu, który jest jeszcze bardziej pewnie może okrutny, jeszcze bardziej okrutny od tych pierwszej książce. Czy to jest tak, że te rodziny z Žižkova jakoś, tam się ta przemoc rodzinna kumulowała, czy to można powiedzieć, że tam była jakaś typowa rodzina czechosłowacka, tak wyglądała? A potom pak ve Klikařovi Benym máme kapitolu o Růženě a jejím otci, který je asi ještě víc krutý než v té první knize. Tak jako je otázka, jestli ty žižkovské rodiny byly nějak specifické, anebo jestli to je nějaký obraz průměrného československé domácnosti. Já si nemyslím, že by žižkovské rodiny v tomto smyslu byly nějakým jako nakumulovaným extrémem. Myslím si, že to byl poměrně běžný a velice často tolerovaný obraz. Určitě. Já neuważam, żeby ten Žižkov był jakąś kumulacją ekstremów. Myślę, że to jest obraz jakoś reprezentatywny dla większej całości. W Benym, jak już wspominaliśmy, się pojawia parę postaci, które były w tej pierwszej książce. I chciałem zapytać o kulisy, jak ten Beny powstawał, czy to i tego powiązania obu tych książek, czy to się, nie wiem, wydawało pani, że to jest konieczne, że na ile ten Beny musi być powiązany z tą pierwszą książką, a na ile by się sprawdził jako samodzielna historia bez nawiązania do tej pierwszej powieści? Tak, některé postavy, jak jsme už řekli ve Klikařovi Benym, jsou stejný jako ve Všichni jsou trapný a je to nějakým způsobem jako volné pokračování. A teď bych se chtěl zeptat, jak to vlastně jako vzniklo a nakolik si myslíš, že to tak musí být a nakolik by Klikař Benym mohl taky fungovat bez té jako předchozí předlohy. I jeszcze do tego chciałem dodać, że pytanie o to, co się pojawiło tutaj na początku, na ile tu są prawdziwe pierwowzory tych postaci literackých. A zase bych se ještě chtěl vrátit k té otázce, která zazněla na začátku, na ty postavy, nakolik taky mají nějaký svý reální předobrazy. Tak.
Klikař Benny by mohl úplně v pořádku fungovat jako bez navázání na Všichni jsou trapný. A navazuje to na sebe jenom proto, že když jsem psala Všichni jsou trapný, tak jsem tam měla jednu takovou kapitolu, která mně přišla důležitá. Ta kapitola se týkala postavy Hanyho. Mně přišla důležitá a redaktor mi doporučil, abych tu kapitolu úplně poslední vyndala. Objektivně měl pravdu a subjektivně mě to strašně trápilo, protože Hany to byla jediná postava, kterou jsem si tam úplně kompletně vymyslela. A byl to takovej můj ideál jako chlapa, kterýho sice nikdo by nechtěl mít doma, ale zároveň teda jako není možný ho nemilovat. Jo? Takhle jsem si ho prostě vymodelovala a měla jsem potřebu se s tím Hanym ještě potkat. Takže z tohoto důvodu jsem ho protáhla tím klikařem a no, takže to je ten důvod, proč jako jsem toho Hanyho ještě měla potřebu prostě jako nějak dál zpracovat. Farciarz Benny mógłby zupełnie spokojnie istnieć bez tych powiązań z poprzednią książką Všichni jsou trapní. Ale w tej pierwszej książce był jeden rozdział poświęcony postaci Hanego i redaktor mi doradził, żebym wyrzuciła ten rozdział. Pewnie słusznie, ale mnie było żal tej postaci. Ten Hany to jest jedyna właściwie postać, którą sobie zupełnie wymyśliłam całkowicie. Jest to taki facet, który nikt by go chyba nie chciał mieć w domu, ale nie da się go nie kochać. I ja chciałam się jeszcze z tą postacią spotkać. Dlatego wciągnęłam go do książki Farciarz Benny. Znaczy to jest ciekawe, że tą postacią łączącą jest fikcyjna postać, nie? Która nie ma nawiązania do rzeczywistości. No to teraz chciałem dopytać o na ile o te realia postaci w klikarzu Bennym, na ile mają te pierwowzory w rzeczywistych osobach. To je zajímavé, že ta spojka mezi těma dvěma knihama je fiktivní. Ale já bych se ještě rád doptal na ty reální předlohy těch jiných postav, předobrazy. Tak ve Všichni jsou trapný, to jsou mý spolužáci, postavy učitelů mužských, ty jsou taky reální a jsou tak, jak byly. Některý z těch příběhů jsou taky reální, anebo jsou třeba v knize vyhrocenější, než se jako ve skutečnosti děly. A sanace Žižkova, Žižkov je tam jako hlavní postavou vlastně taky, ta je teda úplně reálná. A Klikař Benny, to je vlastně příběh mého muže, který jsem původně zaznamenala jenom v povídce. Ono totiž Všichni jsou trapný se mělo původně jmenovat Zbabělí hrdinové a byly to 3 takový jako kratší povídky o mládí, o dětství, mládí a dospělosti jako na Žižkově. A když jsem to poslala do nakladatelství Host, tak oni si z toho vybrali pouze první povídku s tím, abych ji rozpracovala. Tak we Všichni jsou trapní, w tej pierwszej książce, tam, tak jak już powiedzieliśmy, są koledzy, koleżanki ze szkoły, nauczyciele, mają prawdziwe pierwowzory. Niektóre te historie, które się tam pojawiają, też się stały naprawdę, ale są trochę w książce podkoloryzowane. A ta przebudowa dzielnicy Žižkova jest też prawdziwa. Žižkov jako miejsce jest jednym z bohaterów tej książki, jest jak najbardziej prawdziwy. Natomiast Farciarz Benny to jest historia mojego męża, która to najpierw miało być opowiadanie. I zresztą też to Všichni jsou trapní, to też były najpierw
Był najpierw tom opowiadań pod nazwą Zbabieli hrdinowie, czyli tchórzliwi bohaterowie. Ja to wysłałam do wydawnictwa Host i oni mi zaproponowali, żebym zrobiła z jednego z opowiadań większą całość. A já to ještě dopovím k tomu, já jsem se nakonec rozhodla, že z toho prostřední povídku vyndám. Ta prostřední povídka byla právě o tom, jak se mladý Benny snaží vyvázat z té vojny. Ta historka je pravdivá, on opravdu byl vojákem 2 dny a nedostal modrou knížku, jak se říkalo u nás, ale byl z té vojny vyjmut. Jo, což se mu teda jako úplně neuvěřitelně tenkrát povedlo. A já jsem si tu prostřední povídku nechala a z ní potom vlastně vznikl Klikař Benny. Jo. Takže potom název Zbabělí hrdinové jsem použila až jako ve svém povídkovém souboru následným. Ja zdecydowałam, że wyjmę z tego środkowe opowiadanie, które było o tym, jak młody Benny, a to się naprawdę stało, jak młody Benny chce uciec z wojska, czy z tej obowiązkowej służby wojskowej, zasadniczej, i on naprawdę tam służył w wojsku 2 dni i skończyło się to tak, że nie dostał żółtych papierów, jakby się mógł stać, ale został zwolniony, co właściwie się nie zdarzało. A pak mi to uteklo s těma povídkama, že ty jsi to rozepsala. A potom jsem ten název Zbabělí hrdinové použila až u další knihy. A ten pierwotny, ten tytuł Tchórzliwi bohaterowie, ten wykorzystałam dopiero później w kolejnej książce. Czyli nic się nie zmarnowało i opowiadanie o Bennym zostało wykorzystane i nawet tytuł później też w zbiorze opowiadań. Takže nic se nestratil, že vlastně i ta povídka o Bennym je a i ten název se pak potom využila v další povídkové sbírce. Je to tak a dokonce i potom některé postavy ze Všichni jsou trapný, který se v Klikaři Bennym neobjevují, tak se teď objevují v pokračování Klikaře Bennyho. Dokładnie tak, a nawet niektóre postacie, które się pojawiają we Všichni są trapní a nie pojawiają się w Farciarzu Bennym, pokażą się znowu w jego kontynuacji. Czyli to będzie teraz taka trylogia, ale tej książki jeszcze nie mamy, ale to z prostego powodu, że jeszcze nie wyszła, prawda? Tak, ano. Takže to teď bude taková trilogie, ale ten 3. díl tady ještě nemáme z jednoduchého důvodu, že ještě nevyšla. W Bennym oprócz Bennego jest ważne też jego hobby, prawda? Czyli fotografia, fotografowanie. Książka jest dedykowana zarówno mężowi, co generalnie dosyć często się zdarzają takie dedykacje, ale też jest dedykowana Jindřichowi Strajtowi, wybitnemu czeskiemu fotografikowi i chciałem trochę, jakby mogła Pani opowiedzieć o tej roli fotografii w książce, skąd ta fotografia i skąd ta dedykacja właśnie dla autentycznej postaci zasłużonej dla świata fotografii. Kromě Bennyho je ve knize důležitý i jeho koníček, což je focení. A vlastně ta kniha je věnovaná muži, což není tak neobvykle, ale i Jindřichu Štrajtovi, což je důležitý fotograf, tak jsem se chtěl zeptat na to věnování a na to focení v té knize. Tak já jsem měla od nějaký puberty strašně ráda fotku, sama jsem fotila, taky jsem měla praktiku jako Benny, taky jsem si doma vyvolávala fotky, strašně mě to bavilo, fotila jsem samozřejmě tehdy na analog a zároveň v těch 80. letech v
Čechách byla velmi silná jako fotografická současnost, tak tehdy. A měli jsme opravdu celou řadu lidí, kteří fotili fantasticky. Nebyl to jenom Streich, byl to Reich, byla to Dagmar Hochová, byl to Standa Špoula, byl to Pavel Hudec. Těch lidí bylo opravdu strašně moc a potom do toho přišla taková ta mladší skupina fotografů kolem Roberta Vana, Tona Stana, to byli Slováci, že jo, který teda jako se protáhli českou famu a zase tu fotografii ještě o něco oživili. A v té době jako se konala poměrně velké množství jako výstav fotografických, některé byly taky neoficiální. A já jsem tou dokumentární fotkou jako docela žila a taky mi to samotnou strašně bavilo. Takže proto je to tak. Ja od czasów nastoletnich sama robiłam zdjęcia, miałam praktykę jak Benny i też wywoływałam sama zdjęcia w domu. A też istotne jest to, że w Czechach wtedy była bardzo silna scena fotograficzna. A Dagmar Hochowa, Standa Špoula, Pavel Hudec, potem trochę młodsi fotografowie ze Słowacji, którzy studiowali na praskim Wydziale Fotografii na Akademii Sztuk Scenicznych, na przykład Tono Stano. Oni jakoś ożywili te fotografie. Było wiele wystaw, a niektóre nieoficjalne, a było to wtedy dla mnie bardzo istotne, ta fotografia dokumentalna, reportażowa i naprawdę to uwielbiałam i żyłam tym. A ještě bych teda chtěla dodat, že můj muž opravdu v té době fotil dokumentární fotku a s dokumentárními filmaři jezdil po Čechách i po cizině. A jeszcze chciałabym dodać, że mój mąż wtedy rzeczywiście robił zdjęcia reportażowe, prasowe, jeździł i po Czechach, i za granicą z ekipą robił zdjęcia. A jakby mogła Pani powiedzieć trochę więcej o tym, jak to fotografowanie w tych 80. latach wyglądało, bo przecież wiemy, że to nie było takie proste, że każdy miał w sumie aparat fotograficzny w kieszeni i mógł sobie wszystko poprawiać w każdej chwili, że jednak samo to, nie wiem, zdobywanie aparatu i całej tej materiałów fotograficznych, sam ten proces od zrobienia zdjęcia do jego zobaczenia był przecież dużo bardziej skomplikowany niż dzisiaj i na ile fotografowanie w latach 80. w Czechosłowacji było proste, a na ile było skomplikowane z powodów tej techniki fotograficznej ówczesnej. A já bych se ještě chtěl doptat na samotné to focení v Československu v 80. letech, protože přece to nebylo tak, že každý měl nějaký foťák v kapse, nebylo to tak jako jednoduchý to vlastně jako sehnat to vybávení, sehnat i ty materiály k tomu. Tak jak to teda jako fungovalo, nakolik se dá říct, že to bylo jednoduchý a nakolik to bylo z těch provozních důvodů právě složitý? No, ku podivu, vzhledem k tomu, že máme třeba asi obecně, to máte i v Polsku, že v době, jak správně Tomáš říká, v době těch dřívějších let ta fotka byla opravdu nákladná záležitost. Nebylo to ani tak jako v tom, že by jako člověk neměl doma fotoaparát, protože každý děda měl třeba flexaretu nebo něco podobného, co jako nám třeba předávali. Koupit si praktiku, to už byla jako teda opravdu drahá záležitost a to vybavení jako té fotokomory se dalo sehnat z druhé ruky, ale člověk to musel mít kam dát a ne každý teda měl byt. Já jsem ho jako díky svojí babičce měla, takže já jsem vždycky každou noc, když jsem byla na mateřský a dítě konečně usnulo, tak já jsem si každou noc koupelnu přeměňovala kompletně ve fotokomoru. Každou noc. A natáčela jsem si filmy do tanku, vyvolávala jsem si je, míchala jsem si jako vývojky, ustalovače, všechno. Měla jsem leštičku, měla jsem prostě samozřejmě teda zvětšovák
Ale bylo to nákladný, určitě nebyly taky filmy, že jo, prostě tady bylo takový to blbý německý orvo, měli jsme docela slušnou fomu a fotit na Ilford, tak to už bylo prostě sváteční záležitost. Takže si člověk rozmyslel, než to zmačknul, že jo. Ale ku podivu třeba, co se týče těch foťáků, tak ty po těch rodinách docela byly. Jo, jako hodně lidí mělo takovýho toho koníčka, že ty albastý dovolený, že jo, prokládaný tím hedvábným papírem, to jsme asi doma měli všichni, ale jako pro mě to focení tenkrát byla jediná taková jako možnost, jak se zabavit, protože když jsem byla na mateřský dovolený, já jsem neměla vůbec žádný peníze a občas jsem třeba měla nějaký papír doma nebo nějaký film, tak jsem zadarmo chodila venku a pak jsem si teda vyvolávala. No, to chyba w Czechach było tak samo jak chyba też w Polsce, tak jak mówisz, że to robienie zdjęć było drogie. Chociaż może nie chodzi o same aparaty, bo każdy dziadek miał jakiś stereoaparat, który mógł oddać, ale na przykład już praktyka była kosztowna. Mieć praktykę to było coś, ale też problemem było to, jak wywoływać potem te zdjęcia. Nie każdy mógł sobie zrobić ciemnie, dlatego że nie każdy miał na nią miejsce, nie każdy miał swoje mieszkanie, różne były warunki. Ja akurat dzięki mojej babci przestrzeń miałam swoją ciemnię, miałam wyposażenie do niej. Byłam na urlopie macierzyńskim wtedy i jak dziecko spało, to instalowałam ciemnię w łazience, wywoływałam swoje fotografie. Natomiast też problemem było to, że nie było filmów, nie było dobrych filmów, było jakieś takie byle jakie niemieckie orwo, coś tam jeszcze innego, ale trzeba było się naprawdę porządnie zastanowić, co z tymi klatkami na tym filmie chcemy zrobić, żeby ich nie zmarnować. Ale aparaty jako takie były i właściwie w rodzinach były, wszyscy mieli te takie albumy przekładane papierem jedwabnym, w które się wkładało zdjęcia z wakacji. Ale dla mnie na tym macierzyńskim to było właściwie jedyne, czym się mogłam zająć, dlatego że nie miałam w ogóle żadnych pieniędzy, a jednak jakiś papier, jakieś filmy to jednak czasami było, także mogłam się tym jakoś zajmować. To o tym Jindřichu Štrajcie jeszcze powiedzmy parę słów, skąd on się wziął w tej historii. I jeśli możemy jeszcze parę słów o Jindřichu Štrajtovi, kde se vlastně vzal v tom příběhu? Jindřich Štrajt byl nám velmi dobře známý jako fotograf, který jako příliš nesouznil s režimem. On fotil takovou tu opravdu jako totální realitu. Mám pocit, že z nějakého jako učitelského postu ho kvůli tomu sesadili a on dělal potom někde na severní Moravě strašlivý leta na statku, kde vznikaly ty nejkrásnější fotky teda, ale ona ta realita jako těm komoušům samozřejmě vůbec nešla pod nos, že jo, protože oni byli zvyklí prostě fotit 1. máj, a průvody a mávátka, ale Štrajt fotil to, jak to prostě bylo. A myslím si, že Jindřich Štrajt je taky jeden z těch, teď si nejsem úplně jistá, ale mám pocit, že jo, že taky fotil Asanaci Žižkova. Jo, což jako mě potom přivedlo k tomu, že jsem mu tu knihu dedikovala. On mě hodně oslovil, hodně mě ovlivnil jako ve vnímání té fotografie a prostě jsem ho vždycky měla strašně ráda. Takže myslím, byl i rád, když jsem mu tu knihu jako věnovala. Jindřich Štrajt to jest bardzo znany fotograf, dla mnie bardzo ważny, postać, która zupełnie nie współbrzmiała z dyktaturą. On fotografował tą totalitarną rzeczywistość. I w związku z tym, co i jak fotografował, stracił, wydaje mi się, posadę nauczyciela, a później pracował na Morawach Północnych w jakimś gospodarstwie i
to, co robił, te jego zdjęcia się komunistom nie podobały, dlatego że on fotografował tę rzeczywistość taką, jaka była, a nie taką, jak oni chcieli. Dla nich fotografia to było dokumentowanie pochodów pierwszomajowych, a nie fotografowanie rzeczy tak, jak są. Myślę też, że fotografował właśnie tę przebudowę czy wyburzanie Rzyszkowa, co jest jednym z powodów, dlaczego pojawia się w tej dedykacji, ale chodzi też po prostu o to, że to jest postać, osobowość, która na mnie miała duży wpływ, którą po prostu bardzo lubię i myślę, że sprawiło mu to radość, ta dedykacja. A czy da się powiedzieć, że fotografowanie wówczas, kiedy jeszcze nie było cyfrowych aparatów, nie mieliśmy aparatów w telefonach, było jakąś większą sztuką, wymagało więcej umiejętności, jakiejś, nie wiem, więcej uważności niż dzisiaj? A dá se říct, že než vznikla digitální fotografie, tak byla fotka nějaké jako větší umění, které vyžadovalo více dovedností nebo větší pozornost než dneska? No tak samozřejmě, já jsem byla hrozný flink, co se týče třeba jako míchání té chemie, takže občas mi z toho vylizaly strašné věci. Nedokázala jsem být úplně disciplinovaná, co se týkalo jako takových těch clon a nasvícení a podobně, takže čím prostě byl člověk horší fotograf, což jako byl určitě můj případ, tím blbější fotky mu z toho vypadávaly a jenom některý teda z toho zůstávaly pěkný. A ano, určitě to byl daleko větší kůmšt prostě, než dneska, že jo, kdy si ten vlastně nejběžnější telefon si to sám zaměří, zacloní, všechno, to jako jsme neměli. A pamatuju si, že děda měl ještě tu zrcadlovou flexaretu, že jak se koukalo dolů, tam ten obraz byl vidět obráceně, co si pamatuju správně, a kromě toho měl ještě takovej ten, já nevím, to asi pánové budou vědět, jak se to jmenovalo správně, jak si hledali tu clonu, nebo tu, jo, měli v ruce ještě takovej, jak kompas to vypadalo, a tím si nařizovali, právě měřili, ono se to nějak jako měřilo a podle toho se dávala prostě clona. No oczywiście, że tak. Ja na przykład niezbyt sobie radziłam z mieszaniem tych wszystkich chemikaliów. Czasami nie miałam dostatecznej dyscypliny, jeżeli chodzi o wszystkie te przysłony i światło. Także niektóre zdjęcia były dobre, a niektóre były zupełnie do niczego. I była to zupełnie inne rzemiosło, inna sztuka, bo dzisiaj byle jaki telefon sam wszystko zmierzy i zrobi, a wtedy na przykład dziadek miał lustrzankę, która, to pewnie wiecie, że obraz był w niej odwrotnie, a i jeszcze były takie te, nie wiem jak to się nazywało, taki przyrząd do tego, wyglądał jak kompas, to się trzymało w ręku i on mierzył jaką przysłonę powinno się użyć do tego zdjęcia. Tady říká pan posluchač správně, že to byl expozimetr. Ano. Światłomierz. Ano. Děkuji. Ano, děkuji. Ano. Super. A teraz trochę chciałem o kuchnię literacką, kuchnię pisarki spytać, bo pierwsze książki pani to były powieści, a dwie ostatnie to są zbiory opowiadań. I trochę chciałem zapytać po pierwsze o tę drogę, bo raczej ta droga jest odwrotna, od opowiadań do powieści, więc skąd ta potrzeba pisania opowiadań po powieściach? Tyle. No, tak já jsem se chtěl ještě zeptat na takový jako zákulisí literární práce, protože vlastně ty první knihy byly romány a pak vznikly povídkové sbírky, většinou to bývá naopak, že někdo vydává povídky a až pak romány. Tak kde se vzala potřeba psat povídky po románech? A druga część tego pytania, czy o te różnice, że co staje się powieścią, a jaki temat pasuje bardziej do opowiadania? A pak ještě k těm rozdílům.
z jakého tématu vzniká román a co se stane povídkou? No, tak co se týče povídek, tak já jsem úplně první povídku napsala ryze jako na kšeft. Jo. A dohodil mi to syn a říkal mi, hele mami, jako jeden nejmenovaný žlutomodrý obchod s nábytkem prostě chce vánoční povídku. A já jsem říkala a on říkali za to 10 000, já jsem řekla Okamžitě jsem jí napsala a syn jim to poslal, dělal v nějaký reklamce tenkrát. A oni mi potom vzkázali, že je to báječný, úžasný, nejlepší na světě, že se všichni budou oběsit a v životě to jako nevytisknou. A já nevím, jestli to chtěli tisknout na meníčko k masovým kuličkám nebo co, fakt nevím, ale v každém případě ta povídka zůstala v šuplíku, peníze jsem za to nedostala a byla jsem z toho smutná. A pak jsem dělala rozhovor pro časopis Reportér a tam se mě ptali, jestli mám nějakou povídku. Tak jsem si vzpomněla na tu v tom šupleti, že jo, říká konečně, říká jasně a oni mi řekli ale zadání, který bylo násobný počtu znaků, který ta původní povídka měla. A mě tenkrát jako poprvé napadlo, že udělám dvojpovídku, a zároveň teda to je jediná dvojpovídka, která je ve Zbabělých hrdinech vymyšlená kvůli té IKE, teda kvůli teda tomu obchodu. A když jsem jim to poslala, tak vlastně vznikla jako první. Jo, tam je poslední, vznikla jako první a je úplně jediná, teda, jak jsem říkala, vymyšlená. Takže jinak ty ostatní příběhy, to, co se stává povídkou, to je strašně zajímavý dotaz. Já nevím, jestli na to dokážu úplně odpovědět. No, pierwsze opowiadanie, które napisałam w życiu, to była właściwie chałtura. To było tak, że przyszedł syn i powiedział, mamo, pewien sklep meblowy, którego nazwy nie będziemy podawać, ale taki żółto-niebieski, szuka opowiadań, a ja mu na to a on jest za to honorarium 10 000 koron. A ja, że no dobrze, to napisałam opowiadanie, a on im to wysłał, pracował wtedy w jakiejś agencji reklamowej. Napisali, że opowiadanie jest świetne i wspaniałe, ale że go nie wydrukują. Było mi trochę smutno, ale potem udzieliłam wywiadu dla czasopisma Reporter, które zapytało, czy nie mam może jakiegoś opowiadania. No i wtedy mi się przypomniało, że przecież w tej szufladzie mam to, co wtedy nie wyszło, z tym, że oni mi zlecili coś, co jakby nie zupełnie odpowiadało liczbą znaków temu, co miałam, także postanowiłam napisać takie podwójne opowiadanie, które będzie opublikowane jako całość. Ono później wyszło w Tchórzliwych bohaterach jako ostatni tekst, mimo że powstało jako pierwsze. I jest jedyną w tym tomie opowieścią fikcyjną, dlatego że powstała właśnie zupełnie pierwotnie na to zlecenie dla tego sklepu. A jeżeli chodzi o to pytanie, co staje się z czego powstaje opowiadanie, to nie jestem pewna, czy na to potrafię odpowiedzieć. A já jsem jenom chtěla dopovědět, že jak se tady Tomáš ptal na ta témata, tak to jsem potom si tak jako sbírala drobné příhody a náměty opravdu kolem sebe. Většina těch, nebo myslím si, že 90% těch povídek jako má nějaký reálný základ, ale z druhé strany jako já říkám, že všechny příběhy už se staly nebo se stanou a my o tom jako vlastně ani nevíme. Jo, ale jak se Tomáš ptal, z čeho vycházím,
tak když mám možnost napsat povídku jako svoji volnou práci, tak je to něco jiného, než když dostanu zadání, který je omezený formátem. Jo, takže tam je to omezení taky prostě. Ještě chciałam dodać, że jeśli chodzi o tematy, to ja zbieram opowieści czy anegdoty, historie wokół siebie. A 90% tych wszystkich opowieści ma jakiś prawdziwy pierwowzór, ale też, tak jak się mówi, wszystkie opowieści się już wydarzyły, tylko nie o wszystkich wiemy. Ale też inaczej jest, jak piszę sama, rozwijam jakiś swój pomysł, a inaczej jest, kiedy piszę na zlecenie, gdzie zleceniodawca narzuca jakiś określony format. Może Państwo by chcieli coś spytać? Proszę bardzo. Ja zawsze zadaję pytania, ale dzisiaj jestem naprawdę podekscytowany, bo nie to, że książka jest o Žižkovie, gdzie z Marceliną, moją dziewczyną, która też się przysłuchuje, o tam, bardzo, jak jeździmy do Pragi, to nie chodzimy do centrum, tylko na Žižkov, Karlin, to są nasze ulubione dzielnice. A po drugie, jak słyszę, że to jest wszystko o fotografii, to już w ogóle mam gęsią skórkę, bo my bardzo cenimy czeskich fotografów i znamy ich wielu. Oczywiście słynne nazwiska typu Kratochwil, Birgus, Koudelka, Chochowa i wiele innych nazwisk, Kratochwil, Holomiczek tu wspomniany, to ja czuję, że ja moglibyśmy z panią na temat fotografii i Žižkova rozmawiać godzinami, dlatego moje pytanie jest może nie do pani, chociażbym chętnie rozmawiał godzinami przy kawie, ale kiedy będzie polska wersja? Tak já mám dotaz, já se ptám vždycky, ale dneska jsem fakt nadšený, protože máme s přítelkyní, která tam taky někde je, velmi rádi Žižkov, a když jezdíme do Prahy, tak vlastně pořád trávíme spoustu času na Žižkově a v Karlině, to jsou naše oblíbené čtvrti. Já taky miluju fotku a českou. Mám spoustu jako oblíbených českých fotografů, jako třeba Kratochvil, nebo Birgus, nebo Koudelka, nebo Holomiček, a myslím, že bychom si mohli strašně dlouho povídat, ale na to možná není prostor, tak já mám jenom takový dotaz, kdy bude teda polské wydání knihy. To ja jako człowiek, który ani jej nie napisał, ani nie przetłumaczył, mogę odpowiedzieć na to pytanie. Nie wiemy, ale właśnie dzisiaj zrobiliśmy pierwszy krok ku temu, tak? Dzięki projektowi Letnie Czytanie był powód i temu, że pani Simona przyjęła nasze zaproszenie do biblioteki i że jest to projekt polsko-czeski, to Zofia przetłumaczyła rozdział z tej książki. Twórczość pani Simony nie była jeszcze tłumaczona wcześniej na język polski. Więc zrobiliśmy pierwszy krok, a potem zobaczymy, jak wyjdzie coś po polsku, to będziemy mogli wszyscy mówić, że to dzięki letniemu czytaniu, wspólnemu projektowi z miastem Ilemnice i naszym staraniom to powstało. Jeszcze tylko chciałem dodać, że my w bibliotece prowadzimy, między innymi Tadzik prowadzi biblioteczny klub fotografii, więc czasami mamy takie wykłady o czeskiej fotografii też. Takže já jako člověk, který tu knihu ani nenapsal, ani ji nepřekládal, tak na ten dotaz odpovím. A ta odpověď, že nevím. Ale vlastně tím, že máme tady dneska tu besedu a že pro dnešní čtení byl vlastně přeložena ta jedna kapitola, tak máme takový první krok. A protože ta tvorba vlastně předtím překládána nebyla, tak až kniha jednou vyjde, tak budeme říkat, že je to díky tady projektu Letní čtení, který jsme realizovali spolu s městem Ilemnice. A ještě jsem chtěl říct, že tady v knihovně občas máme cyklus přednášek o fotografii a občas jsou i přednášky o českých fotografech, fotografkách.
No a jeszcze chciałem dodać, że ponieważ ten rozdział książki tłumaczyła Zofia Bałdyga, obecna tutaj, która jest, myślę, dzisiaj jedną z najbardziej aktywnych tłumaczek i mało co pisze do szuflady, w związku z tym dużo tych książek się ukazuje, tłumaczy głównie poezję, a muszą Państwo wiedzieć, że wydawanie poezji obcej w Polsce jest kilkadziesiąt razy bardziej skomplikowane od namówienia wydawcy na wydanie powieści po polsku. W związku z tym myślę, że te szanse wraz z tym, że to przetłumaczyła Zofia, rosną znacznie. No a taky si myslím, že tím, že tu kapitolu z té knihy přeložila Zofia Bałdyga, která tady sedí a mluví, která je dneska jedna z nejvíc aktivních překladatelek a ty věci nenechává v šuplíku, takže je možná šance, že to pak vyjde, protože taky převážně překládá poezii a přesvědčit nakladatele, aby tu poezii vydali asi složitější, než je přesvědčit, aby vydali román, takže možná to nějaký šance má. Może ktoś z Państwa jeszcze chciałby spytać? Tak, tutaj, dobrze. Ja mam pytanie o dzisiejszy Žižkov i o to, w jaki sposób to, co dzisiaj można widzieć albo poczuć na Žižkovie, jakby jak to się łączy z tą historią, o której Pani opowiedziała. Czym ten no jakby o to, co zostało, bo wydaje mi się, że Žižkov jest zupełnie wyjątkową dzielnicą w perspektywie całej Pragi i mam takie poczucie, że część tej opowieści tam wciąż jest. Tak já bych se chtěla zeptat na dnešní Žižkov v kontextu toho vašeho vyprávění a jaký to tam dneska je, jaký je to, co zůstalo, protože mně přijde, že i dneska je to výjimečná čtvrť a zajímá mě, jaký je ten příběh vlastně toho, co tam zbylo. Já, když už jsme u té fotografie a u Žižkova, tak vřele doporučuji knihu, kterou vydal synovec fotografa Karla Bucháčka. Nevím, jestli znáte. Jo, znáte Karla Bucháčka, takže... Jo, takhle. Jo, Karel Bucháček, ano. Můžu potom předat i kontakt na jeho synovce, který, když jsem dělala, což je trošku odskok, ale Žižkov je prostě moje přátelská čtvrť, je tam třeba úžasná hospoda, která se jmenuje Čítárna Unijazzu, tam jsme dělali několik prostě autorských čtení, já jsem tam dělala takovou dobročinnou dražbu pro Ukrajinu a tím jsem se seznámila s panem Bucháčkem mladším, který mi do toho laskavě věnoval svoji teda knihu nebo knihu fotografií svýho strýce a do dneška má nespracovaný archiv několika tisíc analogových prostě negativů, neskutečný a hlavně Karel Bucháček fotil úplně celou asanaci a ty jeho fotky jsou teda skutečně nejsilnější, jo, úplně nejsilnější a já teď nechám přeložit kousek. Skoro już mówimy o fotografii i o Žižkovie, to chciałabym polecić książkę, którą wydał jeden z krewnych fotografa Karla Bucháčka, siostrzeniec albo bratanek, albo jedno, albo drugie może być. Ale też jeżeli chodzi o dzisiejszy Žižkov, ja go bardzo, bardzo kocham. Na przykład jest tam wspaniała knajpa Čítárna Unijazzu, tam jest wiele spotkań literackich i też ja tam robiłam licytację na rzecz Ukrainy i wtedy przy tej okazji spotkałam właśnie tego krewnego Karla Bucháčka i okazało się, że on ma archiwum, w którym jest kilka tysięcy kliszy. On robił zdjęcia właśnie Žižkova, ale też fotografował to wyburzanie i te jego zdjęcia z tego czasu zrobiły na mnie chyba największe wrażenie ze wszystkich. A my jsme využili ty fotky z té asanace tehdy právě při té ukrajinské dražbě, jakože i taková malá tragédie prostě se může potom jako dotknout té tragédie velké a naopak.
protože ta devastace toho Žižkova opravdu, tam to vypadalo fakt jako válečná zóna. Jo. Ten spodní Žižkov, to byla tragédie a mnoho lidí, kteří byli násilně vystěhovaní, zejména těch starých, tak potom na těch sídlištích do několika týdnů a měsíců opravdu zemřelo. Jo, jako ty obyvatelé toho Žižkova, kteří byli takhle přesazený, jako, tak ty na to dojeli teda opravdu skoro všichni. My potom przy tej aukcji na rzecz Ukrainy wykorzystaliśmy właśnie zdjęcia z tego czasu i też to jest ciekawe, jak pokazaliśmy jedno nieszczęście przy okazji drugiego, bo rzeczywiście to wyburzenie Starego Žižkova była straszliwa tragedia i wyglądało to tam jak na froncie. I też wiązało się to z przymusowymi wysiedleniami mieszkańców i przede wszystkim ci starzy, którzy później mieszkali z przymusu na nowych blokowiskach na obrzeżach miasta, bardzo często nie wytrzymali tego, po prostu umarli. Czyli dałoby się napisać takie historie z Žižkova również współczesnego, jak Všichni są trapni, albo ten klikarz? Albo o czym by one były dzisiaj? Bylo by možný dneska napsat podobný příběhy ze současného Žižkova a o čem by vyprávěli? Já si myslím, že v mnoha ohledech by vyprávěli podobné příběhy, možná v trošku jiných kulisách, ale nemyslím si, že lidi by se zase až tak jako vnitřně měnili. Ty vnější okolnosti jsou samozřejmě jiný, jsou daleko veselější. Žižkov je dneska jako strašně fajn. A já mám jestli si můžu dovolit, jednu krátkou fotografickou historku. V knize Všichni jsou trapní se objevuje opakovaně kopec Křížek, který navazuje na kopec Parukářka a na tom křížku, když já jsem byla jako v té 8. třídě, takže mi bylo nějakých 14, takže rok 79, tak jsme tam chodili za školu hodně a chodili jsme tam špehovat Rusáky. Tam byla ruská posádka, takových odporných Rusáků, který tam měli rušičku Hlasu Ameriky. Ja myślę, że te opowieści często są podobne, być może są trochę inne kulisy, inne rekwizyty, ale ludzie aż tak bardzo się nie zmieniają, chociaż miejsce się zmienia. One dzisiaj jest dużo weselejszy, weselejszy ten Žižkov, ale jeżeli mogę, to mam jedną taką fotograficzną opowieść. W książce pojawia się wzgórze Křížek, czyli Krzyżyk, które nawiązuje do wzgórza Parukářka na Žižkovie. Jak byłam w 8. klasie, miałam 14 lat, czyli to było w 79 roku, chodziliśmy na Parukářkę często wagarować i podglądać ruskich, którzy tam stacjonowali, żeby zagłuszać sygnał radia Wolna Europa. No a my jsme je tam chodili špehovat, koukali jsme se na ně z takového skalního převisu a když třeba jsme měli pocit, že si nás všimli, protože jako třeba tam byl nahoře nějaký ruch nebo něco takového, tak jsme před nima zdrhali, protože jsme se jich hrozně báli, že zároveň. A uprostřed toho křížku byla stará vodárna, která měla takovej půdorys, jako kdyby to byl gotický kostel. Jo. A my jsme se do té vodárny chodívali schovávat a ona byla obklopená takovejma vysokýma stromama, uprostřed toho křížku na Žižkově byl lesík prostě, jo, opravdu lesík a my jsme tam chodili kouřit prostě a zašívali jsme se tam, chodili jsme tam pít samozřejmě, že jo. A já jsem si tu vodárnu pamatovala a nedokázala jsem jí skutečně najít na jedný jediný z fotek. Ptala jsem se jako Google, volala jsem na radnici, tam všichni říkali, no to ne, a já už jsem si začala připadat, že jsem blázen, že jsem si to vymyslela. Pak jsem na takovém tom serveru Ulož to, kde byly všechny filmy pirátsky nastahovaný,
stáhla si asi 3minutový amatérský film ze Žižkova, točený na 8. A jak ta kamera švenkla, tak tam byla ta vodárna. Takže já jsem si udělala print screen obrazovky a přísahám, že to je jediná fotka, kterou má dneska k dispozici radnice Prahy 3. Oni vůbec nevěděli, že to tam bylo, ale oni nemají ani plánky, nic prostě. A až jsem to našla v historických plánech, ta vodárna tam byla, protože vedle toho byla kapslovna a bylo potřeba vodu, kdyby to bouchlo. Takže to je taková jako krásná historie. Můžu potom tu fotku rozmazanou ukázat? No i my chodziliśmy na to wzgórze tam szpiegować tych ruskich, obserwowaliśmy ich z takiej skały, a jak nam się wydawało, że zauważyli jakiś ruch, to uciekaliśmy, bo oni nas trochę interesowali, a trochę się ich baliśmy. A na środku wzgórza stała stara wieża ciśnień, a na takim planie zbudowana jakby to był kościół gotycki. A wokół były drzewa, taki lasek, w środku Žižkova lasek. Chodziliśmy tam jak to wagarowicze pić, palić i tak dalej. Natomiast ja później tej wieży nie mogłam nigdzie znaleźć. Ani Google nic o niej nie wiedział, ani Urząd Gminy Pragi 3. A dopiero później znalazłam na takim serwerze internetowym Uloż, to był taki serwer, z którego się ściągało pirackie filmy, muzykę i różne rzeczy. Tam znalazłam stary film z Žižkova, gdzie ta wieża była widoczna. Zrobiłam zrzut ekranu, wysłałam do Urzędu Gminy, to jest w tej chwili jedyne zdjęcie, które oni mają w archiwum, gdzie ten budynek widać. Oni nie mieli żadnych planów, mapek, nic. Przy czym tam akurat w tym miejscu była woda potrzebna, dlatego to tam było, ale właściwie no, to jest taka historia o budynku, który przypadkowo znalazłam. No i to też jest ciekawe, nie? Że tak człowiek pamięta coś z dzieciństwa, jest przekonany, że to było, a nie może znaleźć na to żadnych dowodów i wszyscy mu mówią, nie, no to nikt tego nie pamięta i w końcu wieża ciśnień to nie jest jakaś mała rzecz, której nie widać na planie miasta na przykład, tak? Czy w krajobrazie. No to taky zajímavý taková vzpomínka z dětství, když jako říkáme, že to tak přece bylo, ale nemáme na to žádný důkazy a všichni nám říkají, že to nebylo možný, ale přece jenom jakoby vodárna není nějaká malá věc, která není vidět třeba na mapě nebo na plánku. Já jsem se dokonce zalogovala do nějaký facebookové skupiny o Žižkově, jo, kde taky bylo mrtvo, když jsem se na to zeptala, ale je pravda, že tam jsou teda většinou výrazně mladší lidi, jo. A byla jsem strašně ráda, že jsem teda ten filmík našla, protože už jsem si opravdu připadala jako magor. Ale to se mi nestalo poprvé, protože já, když jsem psala svou prvotinu Máňa a my druzí, což je ze Strašnic, to je taky čtvrť v Praze, kde jsem se narodila, v roce 65, tak my jsme chodili si hrát na takový pláně nad Strašnicema a tomu se říkalo Psí louky. Jo. A zase, já jsem nedokázala, protože jsem chtěla to mít správně, ale já jsem nedokázala vlastně najít nikoho, kdo si to pamatoval. Až jsem se dostala do spolku Staré Strašnice a tam mě teda řekli jasně Psí louky, ale to je lokální, jenom prostě jako verbálně předávaný název, ale nikde nebyl jako oficiální. Takže v podstatě, až nebudou ty pamětníci, včetně mě, tak Psí louky jako název teda asi zaniknou. Ale jsou tam fakticky pořád. Ja się nawet zapisałam do jakiejś grupy o Žižkovie na Facebooku, tam się pytałam o te wieże ciśnień i też nic, ale to prawda, że tam głównie są aktywne osoby młodsze, które tego nie pamiętają, ale cieszę się, że ostatecznie znalazłam ten budynek, no bo już mi się wydawało, że wariuję. I to mi się
stało nie tylko ten jeden raz, bo kiedy pisałam swój debiut, Mania a my drudzy, to jest z kolei książka o dzielnicy Strażnice, w której się wychowywałam. Urodziłam się w 1965 roku i my wtedy jako dzieci chodziliśmy się bawić. To było takie miejsce, na które mówiliśmy psi louki, czy psie łąki. A ja chciałam, żeby to w tej książce było opisane rzeczywiście tak, jak było, a nie mogłam o tym miejscu znaleźć żadnych informacji. W końcu zwróciłam się do Stowarzyszenia Stare Strażnice, które mi potwierdziły, że rzeczywiście takie miejsce istniało, natomiast ta nazwa jest taką nazwą miejscową, ludową, nie jest to nazwa oficjalna, także w momencie, kiedy osoby, które pamiętają tę nazwę w użyciu, umrą, to ona zniknie. Wśród różnych świadectw pracy, które pani Simono, w szufladzie, jest również świadectwo pracy z Biblioteki Narodowej. A ponieważ jesteśmy w bibliotece, to ja chciałem poprosić o opowieść, co pani robiła w tej Bibliotece Narodowej czeskiej, kiedy to mniej więcej było i czemu już nie jest pani bibliotekarką? W šuplíku máš hodně různých započtových listů a jeden z nich je z Národní knihovny. A my jsme teď v knihovně, tak já jsem se chtěla zeptat, abys nám něco řekla o té práci v Národní knihovně a proč teda už nejsi knihovnice? Já jsem nastoupila do knihovny, do oddělení ISBN, což bylo tenkrát začínající mezinárodní číslování knih. A jako na to oddělení byly stanoveny 4 pracovní místa, ale i pro jednoho tam nebyla práce. Jo? Takže já, když jsem tam nastoupila, tak jsem opravdu neměla do čeho píchnout. Bylo to strašný, já jsem strkala takhle, já se omlouvám Národní knihovně, jako jo, ale opravdu to tak bylo. A tak jsem otravovala, že chci práci, až můj laskavý šéf, pan doktor Jeřábek, mi dal překládat z angličtiny nějakou knihu o józe, abych ho furt neotravovala, jo, protože on nevěděl taky, co se mnou má dělat. A po mateřský jsem se tam vrátila, a to už bylo po listopadu teda, ale ne, že by se tam něco změnilo. A dělala jsem v Liliové ulici, v takovém detašovaném pracovišti jsem dělala šéfovou oddělení odbytu a to bylo zajímavé, jako těžko se to vypráví ve zkratce. Já jsem celou tuto svoji pracovní národně knihovní anabázi zpracovala v pokračování Máni. Jo, já ho mám napsaný teda v šuplíku, nemám ho dopsaný a je tam velké množství jako velmi bizarních historek, které se v té knihovně děly. Sbírám odvahu to teda jako někomu nabídnout, ale všechno to, co jsem tam napsala, je fakt pravda. Opravdu pravda. A nevím, jestli to bude uvěřitelný. No. Takže, jo, ale já jsem odtamtud odcházela strašně nerada. Strašně nerada, mě se tam hrozně líbilo, já jsem tam měla skvělý kolegy, ale odcházela jsem kvůli penězům tenkrát. Jo. Prostě jako ty peníze zůstaly na úrovni předlistopadové, ale ty ceny vystřelily třeba 10krát, takže to se nedalo. No, ja zaczynałam w Bibliotece Narodowej w Wydziale ISBN, cóż był wtedy raczkujący system międzynarodowej numeracji książek. Ten wydział miał według tabelek 4 stałe miejsca pracy, ale nie było dość zajęć nawet dla jednego tego etatu. Także ja zupełnie, ale absolutnie nie miałam co robić. Przepraszam bardzo Bibliotekę Narodową, ale tak było. A mój ówczesny szef, pan doktor Jerzábek, miał już tak dosyć mojego narzekania, że nie mam co robić w pracy, że dał mi jakąś książkę o jodze, żebym ją tłumaczyła, żeby mu już dała spokój, przestała go prosić o jakieś zajęcie. A później już po aksamitnej rewolucji wróciłam po urlopie macierzyńskim do pracy i muszę powiedzieć, że nic się nie zmieniło. Byłam wtedy kierowniczką działu, ale właściwie
nie zmienił się ani sposób pracy, ani te pensje. Ja swoje historie z Biblioteki Narodowej opisałam w kontynuacji debiutu, którą mam gotową, ale na razie nie miałam jeszcze odwagi, żeby ją zaproponować jakiemuś wydawnictwu. Natomiast wszystko, co jest w tej książce napisane, wszystko to jest najprawdziwsza prawda, ale nie wiem, nie jestem pewna, czy mi ktoś uwierzy. Ale muszę powiedzieć, że odchodziłam z biblioteki niechętnie, bo bardzo lubiłam swój zespół i to miejsce, natomiast no, odeszłam ze względu na pieniądze, bo one rzeczywiście zostały na podobnym poziomie, jak były przed rewolucją, a ceny się zwiększyły na przykład 10-krotnie. No to już wiemy, co Biblioteka Narodowa wyda z okazji najbliższego jubileuszu, bo to myślę, że to będzie dobra okazja. Dziękujemy bardzo. Simona Bochata, Zofia Bałdyga. Dziękujemy Tomasz Państwu. Grabiński. A pan Tomáš Grabeňský. Pan ředitel. Prezenty. Są nasze... Dziękuję. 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 O, ja też. O, no, dziękuję bardzo. Dziękuję.